Kebu ane de e nga kebu abu de ane ngam tama ngam sobu ge dore tejo nga tuku. Adat! Adat! Sila! Waiter, coffee ला दीजिए तो। Ngamang nam sam sol chingto. Ngunyi nyi pupikin yol dakine. Ngunyi ge sengge aji. Ngunyi ge sengge aji. Ngamang nam sam sol chingto. Ngunyi nyi pupikin yol dakine. Ngunyi ge sengge. तो अभी घर निकलेगा ना? Mama. Kui dok anus ke. Nampam. Hebre. Om. Ari um dukla. Oke, emergency pan ra. Om, si emergency si nga an kam saman jiluk pan ai, mummy भी कुछ सामान भेजा है, तो पहुंचा देगा सोच रहा है। Beda do. ज़्यादा तो दूर नहीं है, लेकिन अगर कुछ लेट हो जाने से हम दोनों वहाँ रुक के आ जाएगा कल सुबह तक। वापस। बदन भी थक गया है। अब जा कम। तो ठीक है, चलो, जाके आएगा। जाके आएगा, चलो ना। क्या हो गया? गरम खराब हो गया ये। क्या हो गया गाड़ी को? पहले जैसा खराब हुआ वही हो गया। नेटवर्क भी नहीं है। अभी तो रुक के किसी से लिफ्ट मांग के ही जाना पड़ेगा। यहाँ कहीं आसपास में घर हो भी सकते हैं। चलो, गाड़ी को यहाँ रहने दो। हाँ, वही ठीक होगा। हाँ, देख के। बने ना। वहाँ पे घर है तो। हाँ, वही तो। चलो, जाके देखते हैं। आदमी है क्या घर पे? So yupta ya, ye sukre so ala ala ikul urma sing dua nya adukun sis. Nye bagar bape upai do ma he tukulo. Pario. Ane ngun ga gari nge bia tukul sim kan yup kar ko cheng. O sim ga yum dop so jing ma. Nyo di cha kulo. Sang pu gu isi kulo lang pu gu di do do de ne ke. O yup suma bu ge yo de ma tang ma ka des tang do ma ka yup yang suma ba. Nam baat ke ini ya. Ke. Ane, no ngam kayo kalo erap chiko ji dong nyanyam. Pario hal gunam, nam so pario hal nyi aming dopan re. Ngo kajo ge alo ke pario hal gunam nga ang so ge. Kul nga o alo nga nyaga pario kari tela pala nahang so ge ngo ling tel ngo go pan. Ane o kul nul ri richa rinam o kahani ngam ding tam kat lo. Ane, betam kase. Khong ming sukubai no aram pa khang da sukuma. Nu nya bagar pan no yup ti ijla ngo petis. Ding tam kat lo. Oku anyi nunyi o ja ag pario ngunyi ge sang cha do rinam ang namam nun te ja mangat nyi lo kam. Sang cha o nyaga ku al ja ril ang lungki da jam rila ang la almi nyagam rila rila. He bany lo kam kurium lo ge rium rium bu kule riam riam sachang nyado nyu ge ge bala berling kue kuke ge. Nyi sachang lo bala nyado bala bario kunyum nyikum tung dibu nya tung dibu gu kalam bigar linge ge. Ibanyi gi. Ho lege be poyu pupe pota melange, poyu gege pupe pota bu melange ge begar linge ge. Ibanyi gi. Aga nyange. Achi, abu mau belo tan. Ngo buru no chingkuram. No aram akam kubalo, honu chingtari. Machanga. So naku sam bola nyuk. Ka, nyuk. Chingaku, nyuk. Abunga, ngun kil tolo marang pip kunam te, pata kubung hutung supa kure, chalai kaka nyelo. Ngo kono chacho yat, ngo meru be cha de ngo koyu chamin ke. Ngo ko tolo yorda tolo kenglo ngun meru pip namam, no lamtang megap supai. Oh, mabu. No ngam ima nyogo mang pare. Ngo akam pakun la nakusi. Ke abu. Ngo chacho ya dekun. Abu ngam ima nyogo mang hi supala. Jago da. Wah, ngasa be. Kele. Ubu bujak kure. Ar gulokam hakia ga sabam gotung sot kubani. Sol sabe sijni kuba. Hakia ngam yuha kurang. Kang temoda nyok so sarso doram. Mui siku balo sarso malo hitarim. Akia ja, nyabya ja, siku nyilo alpa. Ar gulokam, hakia ga sabam gotung sot kubani. Sol sebe sijni kuba. Hakia ngam yuha kurang. Atu ho nga gang babu pana Winston na. Sol nga gang arung pinggung pepa. Nyoro singo dak tangkma rikun wa. Rune bere chisi rungrung duge get. Beke nyera rater gunam kulu pesi telo bangram temap. Rugun ke kan. Eki puru dunameng dugu get. Hebre nul ridun. Hebre de bue. Bolo bek nyera rater mingdi mingi mane bue. Ngala gam nul rikbama. Aku ka rikbama. Hem nul ribe ride bun lo kam nul bechum to. Nga ko kang rikma be nul hebri ba lo ngam. Uglo nul. Sita terta ku ono ngam. Riang tarikun. Bechum to. Bechum. Nul. Bru tatung nam ngo ingge hang kubalo. Balam no kulu ming kuma. Sijere bingpa. Yara sasung uglo mingin. Ngam bingpa bue. Beke ngang gugelen re. Nul matema, bangram tema. Sama ngam bolo. Soko kung hata. Anya. Anya, no sur kam jaling pai is de. Ke, ngo ande ngam. Sur kam resik ki kam chapi ni si gadin ni. Ke bi. Pula na bang lama bukan mala. Ibu am so jipa. Hoi tu mai. Itu pak. Hoi am tu kuch. Bobi degu re diu diu susang ra sabkam la. La bobi ku la hima hirbua lama labrubua nyechum chinyumam nyulu chijo. Rabdilu dali malangge dati rabdilu. Jatang matang nyubo. Rabdilu darge langte doblte langdu lapate lang lapate chajang pune chogum rabdilu chajang jangne malangge jang. Darge langte doblte da doni kite su kite kiju jale. Chaltum bute kite hite gamte kite kiju jale. Pachung si ale yo ma. Nyubu abu, iya kula sitari kun. Ku nyeme nyaga nyu aku. Nyeme nyaga. Changyong ma ba. Sitari la. Gu bingdung dan aje. So bangat, nyubam kam so buat nyera sasung ngo kakatun. Ale Michael bingdo. Sipako. Aki nga kagam limpa. Aki. Uyun ke kabenak ke aki tu acak. Nam nguruk ngam la bangat ak bingpan. Bolo pachung po balam gu mati so bangapan aje. Pachung nyu besok chau to. Chau geda bingtam tu. Ale pire ma karu pi. Wa di ur marap duke. Nak ruksing bis ale pare ma karu pa. Ale yo ma pi. Ajinge. Uge. Kul ngul anab ga biming bing nam ugu burla. Ajing no am ching kuman e katam tu sundoyat. Ngulu kulu ane abu ge bing soming hebla. Soka yasuki, yamiki, soki, baki. Hebla. Heba ni. Kaka pa e hebla. Heba i. Hebla. Hei sola. Ke ajing. Samdom. Komi area sam chap chap ujla i. Heb ma bu ge yo. Eno kata bing pala pa. Ngodi mi mamu mu gaya duna i. Hai ni lokam komi area heb la i. Ajing. Ralung longo hang mangana mam gyotarin nyile kedaya duna, mangbo kedaya duna. He mano sulu kata ngam bingpa jipa, ale japa. Ke heb ni lokam long bula yubung ni ko him yukam lam ke angin mo map kai. Hoge soring da map kai. Ajing ngo mangga me mangs dun. So nyusu linggam ja si pakulaka ngo ho ja ngo jaya tu kulak jara bia tu kulak. Ngo matari kun. Aji ngo nyuse jin bugo re ma pungun bugo. Ngo de ho nyusam chingka kakam. Ajing pario ngamdi nyusu sila mangmu siku ke gamba age di kun. Ho gab ngo sulu se yung ha haram ya di kun. Nga laga bri ba do ale. Pario ngo tamsar ke mampris nicho. Ajing kajo na age ding nam sisam no ajing ye ni kam jana ding kam ma la e. Nam ngo ajing mal sasam ngo nam ding kam ding la e ajing e. Ding kam lo ka sama ka e. Ke ke. Pario ngo di runglang kuyam bat lenyi. Ni nga gau bitirin tegap chiring tedene. Ngo di ugu yang. Ngap ni lo ke dodam si kam chuma supak. Nama en kus. Kuch kai. Kajin nyibe mat ngo nam nali jabun kane ni sedo pa. Chino kam sedo hi pa. Nogam uchir ko do yat ke. Nam onyol ko do pan ye. Nyuma gusla. Seke sere belum nyuma pun si bertarik laka. Nuga kili so apo so do tum da tum nil do den. Ngo na i. Ngo na i. Ngo na i. Ke bit ke. Ngo na i, ngo na i hok bel do den. Ma, ma. Kumya aku mata mapin. Ajinge, tos kuya lingto. So ito. Na runglang kui ulo ya. Nola bingga me runglang kui ba pan ke ding. O nyus nge yaji pire. Yakya pire ei. Ulo ya katem kake. Atu bunge yatang yakam am tangus pile. Hebri ridun ei. Ngunyi nyotum angnam te kumya te hugu dukra. No ribar pak barpa kudi. Kumya tara no kas ya. Ka no jadi. Thui ka ik pario no ja. Daba param bo. Nyama kingam kam athang mang namam bingtam nyok ma bo. No di so kang daso doma nam ka lepa. Thui ka thui. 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 Ajin sah japa. Hello, ajin kujo micha donu taj. Ajin, ajin a, nam pariok jak bidip nil dot la. Ngo chance, mi hok bede nil dot den. Hello, ajin no hogap kele ke mi nil dot den, mi benam kam cha taka jise. Ngo ka men hang hoga ja hengle den, hap ja ka men ngo becho mode men den. Ajina, aram pario nyam asa kapale nak lo no hang uchram. Ekur le no nyibia no hang mu namam betung pa ngo se doya tani. Ajin. Hab nyilo no doyat i ngo hakur ta den. Ke nyibia hakur ta. No hoga mul doden? Hap su hugak mangdung dan. Nona namang kumare. Na ajinga kuna. Ngam ajin rilum pala belu pan nam taka jitakan. Ke hugnakam? Ma, nona, hogab dotum datum ni dudan. Ngo abrija ripar sulai sumab ridong pan. Rilum pala ngam belu pan. Nohok ag bedep nidu dekel. Ngam taka jitakel. Ham la ngo taka jita semul hain. Ko, hok kambes domala. Hem rilum ni doya mak. Anya, nam ngo lo jaga ka apa ko. Ho jaga ngam yum yiptap danang kanang do. Sangkar ge kar hingtar kun. Nyo de hopung pudre kabri kun. No ngam gudan hak te tudu. Nga ga so dori ridari kam. No ngam natung den hak hing tudu. Ho gabla. No ngam na rongo angkho, na is bangkho kapa den. Nga mangname, na nyodi is bo prap kho, na laga bobam rabam dis mangyaden. No gup mangdo. He manya, hada mirongo tai kun. Danya chayum dukla. Na absing da ya saja nam nyibu bula chalin lail nam rongo nyiyu jitain. So usi de ka mo ko munyam ke bugut ku. An, no nyidu yat, ngun ngechir ko donu taden. Ane nyimpel, ane edu muk maja bena. Ajin, ngul nyam nyup jasi i. Is am pachu ado kada nyidu yatu duk. O majin, anam namu nyipekul, no aram pari namu kam nyite atek. Hem, ngo sija jutai la. Nyima bo beyo. Ajina, pari nung mun hugo gocha pen. Ajin, ham ka patai la. Ngun, sekir geker ham sumap moi go pen. Ajin, no an aram chingbal na. Ham de ngo mul do den. Alo ajin, an los tan la. No na ajin, ajin arung hempa ma e. Hoi manyo hola onin yo, nam okram ya kanduk la. Ko an Ajin so su sa jobat. Te deli yo jam je dasang sangrang dipare deli yo jam je bolo bo nam kobe deli yo jam je talu nakap kapare deli yo. Anunga. Jam je. Oke. Alo. Nyera sasung don charing tat nam kya re yub dung dan. Oke. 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 Nyera sasung. Choak, puilak bingletis. Olo berguna lo. Nyedang kal bingkam ta. Yanya ane nam cha gede. Ham no te tulai. Tolo engher lai, tasi tas denge teker tengker lai. Rima bakai. Rigbalo kam. Nyerungan piling ngo bal demutan lai. Nyera sasung. So ka atu kya. Atu akya na muge go dung de. Ogo na nam te tu kya. Aru nyi. Nyi bing nam te pila na. Inge bing riam pak pak tul. Rungli tul. Chang. Polu berguna alo yanya ge nyedang kal bing tamta. Ho, nyera nge aru nga do to kapdung yo kai. Sasung nga so ha. No, rungli pumi jima buka telo ang chile anya anja puyam ba atam jita ka i. Nyera sasung. Tekap. Nga bing nam sam. Kue rungli tul. Tasi tas teker tengker la. Damang tamang le no gakar takai. Eberi balo ka naka ale ngamoi. Atu akya ge bing namam tega. Nyerang nyera dune la. Pane pane dun. Nyurung sim char uli ki dun. Chan. Tolo polu berguna lo nyedang kal bing ta. Mangmo tekbala lagang lo nga tereng kyang madune la. Nyerang aru nyi. Atu nga. Atu nga hal nga dok so. Dingin jing dung dapela. Nyera ne, nyi bing namam te tu laru nyi. Aya, aya, anu. Ngam hanyi ja. Hanyang yo ke. Nyi nga katai la. Nyi nga kas nam hoga. Ngo nyod is bobam rabam tahang tuklo. Pario, no ngam sab sol nyikpel. Aram nile tamach, mata mach. Anya, nyi nga atam mes kadan re. Ngo nam mebalo, ngo atam mena bah britarila. Ngo nam meram, ngo yuharam. Nga annam loma balo. Uny hugup subam tan? Ko hugup loram. Ngo tus tula do, rai chala do. Pario, no ngam aram nyam nakin map ka i. Anya. Nyi aking lagap hanga kam peking dote den la. No nga ho hang peking hala, nam ngo meram. Meram. Pario, hab milo no doya i, ngo ade kun, an kam doma, dole kam lopen. He dara hape, he dara ade kun. Icha dotlo anya, dotlo. Ma, dolam puru machi mai taida. Hab nilo aram lagdap so hata ka i. Ma, hanyiram, ajin bilung ngul aram urum ram taden. Hab nilo rua hata ka i. Tai choch pumba sula ngam busu modung gadun. Tai choch. Ati, nola ke jobi pa. Kama dan kan bila. Ma go kama. Rijeri pala nam risunam. Ka pom ala nam pam nyama kata ka. Ma ma ati ma. Ngam ane gayo ke lupa. Ngam ngam jam ke lupa gaga baloka. Laka laka ang ma ba ngo si jang jang tarin. Ma ati abiyo. Ngo ang bai tan ke ya ke. Ke ke. Ke. Uso bang tu. Ke. Aya, akya naga nyeme nala tele gulo. Sasungo ya har du nyaling pem nyangkerla. Aya, akya nga. Nyera pumbano. Tumcha ki yungo ge. Nyera no. Habai. Ke. Abri. Ya. Anya achip tung tu ke nyera no. Habai. Ke. Alo nyamane ede. Kangam pan kal bingti nakla. Ke. Nyera pum ngake le bela de ke atum. Ke. Abere. Akun sam kam metu beke. Nyera pumbu note gap tula. Kan alo nyamene aku malo ngam. Mane hitara bung kada bingya tala. Nyera ngono kajin te gap ma. Nyera nge nyera pa ane pan. Rungli te bala nake nyurungam ngo kaj piring kadul nam temu tarin la. Bingya tula. Mane hitara bu sasung dakal no bing tula. Gu gap. No ake ngam nyera nge te la ngugu mata den ei. Nyera nge te la. Angi oya to. Nake nyuk miu so kacho kanyu do ma so di kya tarin. Nyera pumbu e. Nake nyuk miu so di pala ta ta pakudi. Om, om. Edi don chaling pakuneng arda kala jipa. Hebere. Hebere. Om. Om. Odi nam alo nyemene kate tukula nam jarba pete tariku. Achinga. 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 Nyera pumbu sula nika. Nyera pumbu. Mau betul tadi tu ngal tu kamu ya duni. Achi go gari jipan. Achi. Achi. No du ya ngo i cho tadin. Ki kar ma bela. Nyera tai cho pumbe. Nyera sasung no ja hakya ge nam rinam ang namam ngam keda rine ang ne dungdan. No ja hakya nan rine ang re nyo matal no. Isi ame gambu ngo alai no sonyo sia taka. Pui ka. Nyera pumbe no ngam kaje bidung pa i. Ma, ma, achi ma. Na gabe la ka ane donyi nan ngo alo nyemene alam na gab ngo koji yin. Bede. Ale ba bede. Ke nyemene na masi agum duk ke. Kujo agni kujo kujo. Wei. Pario. Hoge anya? Nga an betam namangam, kul nga abmam, al ai yum kar map, opo titil jinam pan nam yuke. Nokam aram hab ngam nyimap ka i. Anya, ngo hab riram. Hukunga, hukunga. Sebe tar tula, dape tar na, lampe datum pe mai. Nyera tumbe no ngam, uram gunuk mangle la ngo ki ba gadun. No, heke ngam re ngam batul ki ga gadun. Nyera tumbe no. Acha, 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 acha. Antu, antu. Nyera tumbe. Iya kal. Nang iya kal. Si kumap, gangda gangte so, koi jap, yunam nyi ake. Nu iya kal, ngo kala malanam. Ajing ha kya bingkame, nulu am kaka takal bingtul, holak ngo hain, nulu am kata. Ngo talapak. Alok lo. Sengdala ha kya bunyam ngo. Nyima ja bukul ngo. Benum. Nga nyol. Gamu demu bo. Sengda. Simap sol doya nyilo. Nam ja de. Sol. Ha kya gap nyerap ngo bom pa de. Huguri panakal. Ayu mangdu yo. Ngam bing tam to. Ayu ngam bing tam mangdu yo. No am cheng kwa. No at ha keng no urai betum ta. Sik si at. Ngo pol barguna so. Seblak me lai kul ngo jikur tai kun betum ta. Ngo abu ngam ngo ken seb aku pen. Jik walo kam ngo sebam bolai kul no at ha kya ngo bo chitai kun. Ayu ngake ge. Sabe nganyi lo. Long gu do pa ayu. Ayu no cham gu na bere. No na tu ke cham gu. Ma, ma, no sebam ngo naram, naram. Ko anya, uchin olo kalai jis teke. Ke, uchin dak ke. Uchin da basut ke. An, anak, ngo is bata den, is udu ngo holo? Ngo ke is udu ngo aga edo pan. Anu ho kurta ka? Oyu ma. Ke, ayo. Doya. Lau nge ado. Ngun ang de kun. Alap e ba sunyi. Oh, ayo. Tala alap e ba sunyi ka. Ke, ke. Moi, ahara Nyara jir porte do. Alu lo. Lute nga che tu dam nam ka ta ba hang telo. No iyo. Pabu ngo kipiam kira tungkar ga dun. No alep ri do. No doyat. No doyat o. No doyat o. Am, achi, kajo, ho ga ngula chin ji do kam anya ji ma. Alo nyaga ku alam kun, ka di ku nyibia nyibia ang li yu kun. Nga ke nyi nga kata ga din nam. No doyat. Is ban bahut ayo hoga makar ga pen ai. Songa nyer nga kar pen ya. An, kaju nyi an hoga bhanam. Ai bulo nam pum pamsa bulo nyi sumab. Hogab sab sab godu nam. Ngoko. Sul nam ngo hogla bitum tus. Na ab ga me teme teme karn bo sengda. Nyun kama bo urum kama bo hakyao ge. Na ab hol sab der degyo jitul. Singda la. Hidap dap king pang tepi kul risum re gam re. Nul nyaga gate yang rimala. Nulam kam dingo gora. Ngai ja bam jo na le. Kan kula balo no pakam kung ha gni kun. Ngai ja bam naling tuki. Ugu hijab sijab opo tangla matul hijab sijab kuduna ke nam angto ke nam ngo nama lo sie jope ta. Oh, hogar kal. Mui ne, na nyi si be tanga pak be. Nunja lo kampi ma ja tukar de opo is kada tukar de karpil hadin. Nunja tukar de karba lo aga lo tu ma ngo nam so hong mata harpan kal. Ho, nyima ti jo gua la le luko de bing derkat. Sa. Singda mai nun hebe riming si hokim. Ugo kula hebe ridum. Tarino, ipat. Ngonam soga ipat. Ani ipat. Ngam kada bua jin bu ya kam. Ke, nol donya ya. Ming pio, ming pio, son donya. Ngo nyaga, no ja ugup kulai uyum yum kam tu ma ja ha ma dukun tu hum kuda tukul hat kun. Ngo ga nga asar amar mana mam na ching le le botel ye. Ugu ala le. So nyaga sem bes bimal hog rampa. Aso ni ma aso ugu bingjar bingpar bingpar kamai ugu lo. Ho nyam dua. Tera. Nga nyam no. Ngo sor de gyot pek nala. Nyam kuba nyalo kam ngo ha chan jitar kunala. Nyaga kuba nyalo kam. Abu nga ge rai cha tungam tus tu tungam ngo tu mu tari kunla. Kam sam no kam chang dup ni pa. Ngoko, ngoko, sutaya, ngo, ngo kuya lo ngo, seb ngo kolai, ngam jiji du ngo bis pan la ngoko, kabyo, mudu yo no, ngoko, ngoko no mudu yo, mudu yo. Atu! Atu! Hugu ko? Nyama nyaka! Hugu nyama nyaka! Nyama nyaka atu! Nyama nyaka! Pabung! Nyama nyaka pabung alo do no no hugu mo. Atu, nyama nyaka pabung! Ang hugu mo to. Hugu lo nyama nyaka. Naka nyama re nama. Pabung nyama do ga nyaka do ga pi. Atu. Ya nyare. Ya nya, ya nya atu. Hugu bing. Punam ki bapa, punam ki bapa. Atu. Atu ape? Nyaka do ga pi, ya nya, ya nya. No, na, na ka anyi ja ka. Ka pe ne pumba ka ka ba pa tu. Pumba ni go to te to tu ngo me ma. Ma si pumba uri ke. Uri na ta. Atu. Male ngam go ta. Ni be ni to. Gukta, gukta. Malanga, gukta, nyinga, malanga. Chamun, chamun. Gukta, gukta. Katu. Gukta. Katu, katu. Ajin belo sengam hele jin. Ema her belo cina hatai la. Ane! Ane! Hiya yu! Oga kal! Ngaka chawa so sengam, hingpung so sengam, nam wai, rele hingbalo. No solui. Nyaga asa laga do pula, serem serem ke, chaga blessing do tu laga sini garang ne. Nam ngo lam, nam lam. Juno la. Nam ngo tapi apa apa nam ngo nyahang behengtak. Tabung la tado pun bena so nyi chungte nyame ne sapung chato surimu chungrang talo kopa bang pepa nang iu getar. Piang oglo. Chungte nyame ne albelam pertum to bena. Oglo ang nyanyin bela piang am pung chato sok. Lapiang oglo nyame ne perto. Aya ma beno. Angkat. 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 Atu na atu. Depu depu depila. Ese hik lo nga atu hakya ga ating jinamam. Hik pula chapsang chapsang depila. Ese ko kam tori tune. Chi chi lo kam yori yo. Nga atu. Kabugu pinekem. Abu. No, bingta ma nga buru o kenyi. Tadung nyi. Nyagam nyi busi mo de. Bingsar angsar teke. No, koyung koyung bing baya ing parit. Surium bingsar tela arun te kato. Ane naka bolo pecheng le nambe agu kumare. Agu supa kuma. Dene no kam rising riping bata ke. Nyang ne aruma sija hatari melenge. Nga hakya nyete nyega nga ge nyeme boke so. Isia kujing sudi kuma be. Oga sorim daming tangming lai do ma. Nyera sasung glo ngin. Nga ke nyang nang aruma guk ma. Ralung pikma. Nyinga lum rapte chumche chumche re karte. Uglo ngin. Gukta. Sasung ugong nyin so si gudo. Atu bugu he, atu. Atu bugu he, atu. Chada sulu nga laga nyeme se bate pikul nyi nyi ko ba. Uglo nyi. Gukta daming taming sorim do tarn so. Malangam guta nyara sasung sulu ye hinga laga yanya se bapan malangam guta. Ke. Sirim di ading dapat tariku. Ane kang mu da mang su ta ku ngai ma be. Ime ading da ya ba. Dele. Alo tabia perbena alo kaka ta yachung nyaman. Uguri. pena medo kumala ka. Rile boye. Abi ama pasu boye. Abi apa habu ngam ngo lela ngan sikatar ne. Iya ipane. Rile boye. Atu, mege atu e pasu la angi ba. Ke atu, lo ya matu tu ming ge nyisu. Jado tado. Anang, saha to. Saha, upui. Malang bakto. Amur lo. Ke, ke, ke. Ke, ya. Lantar na tu ba. Matu tu ni ko. Pario. Ane kit. Ka, ane. Hakya ga nyeme re bena ma. Kiga tu. Nga ngo kipa jis mangla. Nga ngo so tunu si mutan. Ke, kika. Kika to. Ki. Rutan. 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 Hingdar tu. Nake burung. Nake ang tu mana me. Sino ing ring po tertung na tertung teri. Ngake burung e. Solo ing ning po tertung nameng tertung nyiba. Yanya la pario bu lo ngake burung e solo tanar yerla. Berya. Buru. Nake so chiki laga go. Pario ke tumpu mam nake nyibu ngoring li mama lo kam ngo. Nake ge abang ma. Nake ge abang ma. Na gora ma do du ni lo kam buru ta do lo te ya to. Nake abang akya go bing du ne so. Pario ge langu ngaso nake chigili laga ngo pesar lain. Nyedu ngo ring tale ta nyerapan go male tarin la. Ma! Nake gabung ma. Pario! Tasu kuku mangkuname. Pate kuku mangkunanyi. Pupu kuku mangkuname. Kokyam kuku mangkunanyi. Ngo mangya tubanyi. Buru Tadung ge chigi yasu omyolo nale betar. Nale ter nam jadi ngo. Apa bo doya to. Mara sanga ge kokyam teki ki dumbungam. Charw laga bayuke. Dikyo polo ge patenya dang dang dumbungam. Nyochi laga bayuke. Hakya hindi to. Ngake nyinge solo aking aking tupun menyokwa. Ngake buru hang tumanam Tadung kam solo tupun menyokwa. Hakya hindi to, hindi hindi lai. Rito ripa. Doya to. Alo ayo hukka, hukka jaga nangoi. Ngo hadu nela. kai. Ngo sija hakar tadin. No atu Hakya ge lamso ge no tape ai Pario. Kika. Donyi tadum lo, tadum pupum lo, donyi kite kire. Se tadum lo, tadum pupum lo, se kite kire panyi lokam. Anya munyi sembam rikcho. Ane donyi ge tat sining lo kile panyi lokam. Munyi sembam rikcho. Pario! Te nyeme so nyaga laka nyim lo lai la. Ngake bulu ngam hara ko kajong. No ngake makte dadon hara ko. No. Nam sije nyenya katar nyaga balang ngo kacho. No to ya to. Nyaga balang ngo kacho. Mario. Aka sebe sosengam rikpu sosengam. Ngo nyeme rene heng balo ke. No ngake nyeme ngam kige. Kige le no uglo kikpe tis mangla. Uglo chengri po, uglo dori po no pipeline doge tis mangla. Akya ngage saksung na me dogum ko. Nyegiap nama tariam gubri duna laka. Hamchin tula dodum dolu nyinge. Busu sukum hang balo kame. No ngake nyeme ngam kige. Kige lai ulo kikpetan. Pario. No ngake nying nyusam kato. Ngake nying nyusam kato. No kamam no siram. Ngake nyakya ngake nying nyusam kato. Dodum dole nyinge. Nambu sukum sunamuge. Kibu bude riabu bude. Ngomolo. Tile ya. Atu akya ni ka mingga ni kuba laka. Kala. Atu akya ni ka mingga ni kuba. Ngaka abu pingga me. Nyama nyete ming ming pe ming suko ga. Aya ki don. Ho ni adingam. Ki pe don sangyong dan bingdin. Kala. Kala tan ngo ki adu berpa. Kala. Kala. Pario. Pario kuch an kuch Pario. Pario. Pario kuch an kuch. Pario. No an ko Rampati. Pario. Beho. No an ko. Pario. Kaja yochi pe nam hai. Omi lam ko pak de. Pario. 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 Ngo apa Ram. No kam ngo laga bato. Pario. Sol ngag dugam gupa. Pario. anya. Biu. Pario. Pawang ho sadang dang rikam ngo na lagab. Ori dan hab na mangya kula. Nyod ho pung pung chubrikam ngo na lagab. Nam ngo gyodan hab no mangya kula saya. Pario, no ngam lakin gum sebam dap depel. Sol no ngam hogum apup en gal bel doden. Pario. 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 Nga mangnam na nyod is bo prap ho na laga boban rabam tis mangya de. Nga Pario go si ho du ko ka ngo go. Ngo inter kanya ing seb jario ang yo kuma ka manglai la. Ngo sit ko si mangal is em gambung baka sit ko si em mangnam ka. Badang tara golo ka yu ulu si kurang em mangal ngo kosto du ulu sangina. Ko kang so ngo ing di ku nama Pario ngo nyi ga anyang ke posi do i ko bai. Nga so saal do nam si ka, nga sangal do nam si ka. Pario ga. Ku takre so atu.